Aleluya. Gloria na Dios, aleluya. No ta pa nada ku bo ta akinan. No es por nada que estás aquí. Bo a skohe e bon lugá. Has escogido el mejor lugar. Akinan ta kas di Dios. Aquí es casa Porta de di Dios. shelu. Puerta del cielo. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria na Dios. Nos Dios ta grandi, ruman. Nuestro Dios es grande, hermanos. E no konosé distansia. Y Él no conoce distancia. Djaleu. De lejos. Si bo ta malu. Si eres enfermo. Solamente. Solamente. Si bo ke. Si quieres. Pa bo wòrdu sana. Para que seas sano. Skuchando palabra di Dios solamente. Solamente escuchando la palabra de Dios. Esun esun ku ta prediká òf a bisa algu, a bisa kaminda ku bo a sinti e doló. Aquel que predica, si dice algo o dice donde sientas el dolor. Aunke bo ta na Australia. Aunque estés en Australia. Bo ta na Brasil. O estés en Brasil. Tur kaminda ku bo ta. En cualquier lugar donde estés. Skucha, pone bo man kaminda ku bo a sinti e doló. Y escuchas y pones tu mano donde sentís, sientes el dolor. Pone bo man. Solo pon tu mano. Solamente pone bo man. Solamente pon tu mano. Dios lo sana bo. Y Dios te sanará. Dios lo toka bo. Dios te tocará. Alabansa al Señor, Aleluya. aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Gloria Ta al un Dios Señor. todopoderoso. Es un Dios todopoderoso. Dios ku no konosé distansia. Un Dios que no conoce la distancia. Gloria na Dios, aleluya. Alabansa al Señor. Precioso. Ruman, habri nos Beibel den na mesun kaminda, Isaías 43. Abramos la Biblia en el mismo lugar en Isaías 43. Versíkulo 1 te 2. Verso 1 al 2. Gloria na Dios. Amèn. La palabra di Dios ta lesá den nòmber di Tata i di Yu i su Santu Spiritu. E ta bisa asin'aki. Ma awor asina Señor, bo Kreador, ta bisa. O Jacob, i esun ku a forma bo. O Israel, no tene miedu, pasobra ami a redimí bo. Mi a yama bo na bo nòmber. Bo ta di mi. Versíkulo 12 ta bisa. Ora bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo. I dor di e riunan, nan no lo rastra bo bai ku bo. Ora bo ta kana dor di kandela, esaki lo no flama bo. Ni e vlam lo no kima bo. Gloria na Dios. Leemos la palabra de Dios en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Ahora, así dice Jehová, creador tuyo, oh Jacob, y formador tuyo, oh Israel. No temas, porque yo te redimí. Te puse nombre, mío eres tú. Cuando pases por las aguas, yo estaré contigo, y si por los ríos, no te anegarán. Cuando pases por el fuego, no te quemarás, ni la llama arderá en ti. Gloria na Dios, aleluya, alabansa al Señor. Nos tuma ainda por hasi orashon i predikashon anochi. Padre Santo, Padre bueno, Dios amado, Dios de gloria, te alabamos, te adoramos. Santo Señor, te damos a ti toda la gloria, toda la Señor. Reverencia, todo el honor, Dios mío, de la gloria. Y reconocemos que tú eres Dios, Dios altísimo, que vive y que reina para siempre. Oh Padre, estamos aquí delante de ti, Señor. Somos tus hijos, Dios mío, y hemos venido a este lugar en espera de algo tuyo, Dios amado, porque nuestra mirada está en ti, Señor amado, para esperar de tu bendición, para esperar de tu palabra, para esperar que tú nos hables y tú nos ministres. Conoces a cada uno de nuestras oraciones, de nuestras peticiones delante de ti. Te pido en esta hora que uses a tu siervo, usa mi vida, Señor. Oh Padre amado, que esta palabra que sea expuesta sea palabra fiel y verdadera, palabra que necesita, Señor, a cada uno de nosotros. Habla nuestra situación, habla nuestra circunstancia, habla, Señor, a nuestros pensamientos, habla y ministra nuestros sentidos. sentimientos, a nuestros anhelos, a nuestros proyectos, a nuestros proyectos de vida, Señor. Habla en esta hora, Jehová, que tus hijos están atentos a tu voz, Señor, que queremos escuchar palabra de Dios y no palabra de hombre, aleluya. Habla en esta hora, Señor, y toda la gloria y la honra lo damos a ti, Señor. Gracias te damos, Padre, en el nombre de Jesús. Amén. Gloria a Alabanza Dios. al Señor. Ruman por sinta. Mis hermanos se pueden sentar. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria Mi a al titula Señor. e corto pensamento awe nochi. He titulado este corto pensamiento en esta noche. Dios ta bay yama bo na bo nomber. El Señor te va a llamar por tu nombre. Señor ta bay yama bo na bo nomber. El Señor te va a llamar por tu nombre. Alabanza al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Maravilloso eres, Señor. Kaminda nos a lesa den versíkulo 1 Donde hemos leído en el versículo 1 di kapítulo 43 di Isaías. del capítulo 43 del libro de Isaías. Alabanza al Señor. E ta bisa, ma awor asina, Señor, bo Kreador ta bisa. Y dice, ahora así dice Jehová, creador tuyo, O Jacob, oh Jacob, i esun ku a forma bo, y formador tuyo, o Israel, oh Israel, no tene miedu, no temas, pasobra ami a redimí bo, porque yo te redimí, mi a yama bo na bo nomber, te puse nombre, bo ta di mi. mío eres tú. Alabanza al Señor. Awe nochi rumannan, En esta noche, hermanos, Dios ta bay yama bo na bo nomber. Dios te va a llamar por tu nombre. Algo presioso ya Dios ta bay yama bo na bo nomber. Algo precioso, Dios te va a llamar por tu nombre. Tin biaha, A veces nos no ta komprondé. no comprendemos. Tin kos Dios a hasi den bo bida, Hay cosas que Dios hizo en tu vida bo no ta komprondé esei. que tú no comprendes. Pero awe nochi, Pero en esta noche, Dios ta bay yama bo na bo nomber. Dios te va a llamar por tu nombre No ta pa kasualidat ku bo ta akinan. y no es por casualidad que tú estés aquí. No ta bini bo a bini pa okupá un stul. No viniste para ocupar una silla, Pero Dios tin algo presioso pa bo. pero Dios tiene algo precioso para ti. Dios ta bay yama bo pa bay hiba su palabra. Dios te va a llamar para llevar su palabra. Si Dios a yama bo awe nochi, Y si Dios te ha llamado en esta na noche bo nomber, a tu nombre, por tu nombre, kòrda skucha ku ta Dios ta papia ku bo. entonces escucha porque es Dios que te está hablando. Dios ta papia ku bo awe nochi, Dios te habla en esta e noche ta yama bo na bo nomber y te está llamando por tu nombre pa bo bai. para que tú vayas E portanan ku ta habri. eh, en las puertas que se abren, Paso Dios a duna su promesanan kaba. porque Dios te envía a entrar por las puertas que, has- que Él ha E abierto. promesanan, e promesanan Amén. Y las promesas, ku e portanan ta habri. Él nos dio una promesa que las puertas están abiertas. Amèn. Pero awe nochi Dios ta bay yama bo na bo nomber Pero en esta noche el Señor te va a pa llamar bo por tu hiba su nombre palabra. para que tú puedas llevar su palabra. Alabanza al Señor. Paso bo ta di Dios, aleluya. Porque eres de Dios. Dios a bisa bo akinan. Dios te ha dicho Ta aquí, ami a forma bo. yo te he formado, Ta ami a redimí bo. yo te he redimido. Bo ta di mi. Eres mío. Si Dios, si bo ta di Dios, Si Dios dice que tú eres de Él, awe nochi, En e ta esta yama bo noche, na bo nomber. Él te llamará por Pa tu bo nombre bai. para que vayas. Hiba su palabra. Vayas a llevar su Bo no ta, palabra. bo no, bo no ta, bo no ta doño di bo mes. Tú no eres dueño de ti mismo. Bo ta di Dios. Eres de Dios. Alabanza al Señor. Ta ami a forma bo. Soy yo quien te Ta ami formé. a yama bo. Fui yo quien te Ta ami llamé. a redimí bo. Fui yo quien te Si bo ta redimí. akinan. Si eres, estás aquí. Si bo no ta na bo kas drumí. Si no estás en tu casa dormida. Si bo a bin akinan. Si viniste Ta acá. paso bo ta di Dios. Es porque tú eres Ta de Dios Dios. a yama bo. Fue Dios quien te Ta llamó. Dios a redimí bo. Fue Dios quien te redimió. Awe nochi, Y en Dios esta ta bay noche, yama bo na bo Dios te nomber va a llamar por pa tu hiba nombre. su palabra. Para llevar su palabra. Dios ta bay yama bo na bo nomber Dios te va a llamar pa por tu nombre bendishoná bo. para bendecirte. Dios ta bay yama bo na bo Él nomber te va a llamar por tu nombre pa lanta bo. para levantarte Den, den lodo ku bo tabata. ah, del lodo donde estuviste. Dios ta bay lanta bo. El Señor te va a Dios ta bay levantar. saka bo kaminda Dios te va a ku bo ta. sacar de donde Ta estás. p'esei awe nochi. Por eso en esta noche, Tur lokual ku bo ta hasiendo. Todo lo que estés haciendo ku no ta bon, que no es bueno, Dios a bisa bo awe nochi, Dios te dice en esta noche kita, laga nan, para dejarlos, laga nan, dejarlos, bin serka mi. para venir a Él. Ta p'esei el a bisa den Mateo 28 versíkulo 11, 28. Por eso dijo en Mateo 11, 28, Bin serka mi, venid a mí, tur esnan ku ta kansá i karga, todos aquellos que están lo cansados mi y duna cargados, sosiegu na boso. y yo os daré Ta bo awe nochi, descanso. aleluya. Y en esta noche Ta bo oportunidat, es tu aleluya. oportunidad Pa bo bini, aleluya. para que vengas, Bin serka Dios. para que vengas Dios a a Dios. yama bo na bo nòmber. Dios te ha llamado por tu nombre. Alabansa na Señor. Gloria a Dios, aleluya. Alabá bo Dios, rumannan. Alaba a tu Dios, hermano. Den versíkulo 2 el a bisa, En el versículo 2 dice, Ora bo ta pasa dor di e awanan, cuando pases por las aguas, lo mi ta ku bo. yo estaré contigo. Dios a bisa bo awe nochi. Dios te dice en No esta tene noche, miedu. no temas. Mi ta ku bo. Yo estoy contigo. Si mi a yama bo. Porque yo te he llamado. Mi a yama bo. Yo te he llamado. Na bo nòmber. Por tu nombre. Mi yu. Mi hijo. Bai. Ve. I, i bai pa mi palabra. Lleva mi palabra. No tene miedu. No temas. Bo tin ku bai. Tienes que ir. Bo tin ku bai. Tienes que Pasobra ir. Dios ta manda bo bai. Porque es Dios quien te está enviando. El a yama bo Él te ha llamado pa hasi su obra. para hacer su obra. Si Dios a yama bo Si Dios te ha pa llamado bin mòp iglesia, para venir a mopear la iglesia, bin ruman mi hermano, ku goso con gozo, pa mòp iglesia. Para mopear Paso la ta iglesia. trabou di Dios. porque es trabajo Paso de ta Dios, obra di Señor. porque es la obra del Señor. Si logístiko ta hasiendo algu, logístiko, Si el grupo logístico está haciendo algo e ta yama mi mester tres boluntario, òf kuater boluntario. y llama y dice, necesito tres o cuatro voluntarios, Abo ku ta aki den, tú que estás aquí dentro, ku Dios a redimí bo. quien Dios redimió, Dios a forma bo, quien Dios formó, promé hende ku a hisa man, el primero que alzó su ta mano, abo. tiene que ser Paso tú. bo sa na unda bo tabata. Porque tú sabes dónde estuviste. Awor, Y ahora, unda bo ta. ¿en dónde estás? Alabado sea el Señor. Si Dios a yama bo kaminda ku bo tabata, Si Dios te llamó de donde tú estuviste, den e, e sushedat, de esa suciedad, awor aki, ahora bo a, bo a, bo a, bo a aseptá Kristu Hesus den bo kurason. aceptaste a Cristo Jesús en tu corazón, Ta Dios a redimí bo. es porque Dios te redimió. Alabansa na Señor. Ta paso Dios a yama bo na bo nòmber. Es porque Dios te llamó por tu nombre. Alabansa na Señor. Bueno, nos tur sa e historia di 1 Samuel 3. Todos nosotros conocemos la historia en Primera de Samuel capítulo 3, Kaminda Señor a yama Samuel. donde el Señor llamó a Samuel. Señor a yama Samuel, pero el a kere ta Eli a yam'é. El Señor llamó a Samuel, pero él pensó que era Elí que le estaba llamando. Ora Samuel tabata drumi, Y cuando Samuel estaba dormido, Señor a yama Samuel, Samuel. Samuel le llamó a Samuel, No, Samuel. Dios a Dios yama le llamó a Samuel. Samuel, Samuel. Anto Samuel a kore bin serka Eli. Y Samuel corrió hacia Elí. Ora el a yega serka Eli, Y cuando llegó a Elí e di, eh, ata mi aki, y le dijo, heme aquí, bo a yama mi. me llamaste. Pero Eli a bisa, no, mi yu, mi no a yama bo, bai drumi. Elí dijo, no, hijo mío, no te llamé, E vete di a dos dormir. bia el a el a bin serka, el a tende e bos a yam'é, Samuel, Samuel. Y la segunda vez escuchó la voz llamándole, Samuel, Samuel. El a kore bin serka Eli atrobe. Y corrió hacia él otra vez. Ata mi aki, Heme aquí, mi, mi sirbidó. mi Señor. Mi Señor. Amén. Si. Anto, bo a yama mi. ¿Me llamaste? Eli a bisa, no, mi yu, mi no E- a yama bo. Y Elí le dijo, no, hijo mío, no te he llamado. E di tres biaha. Y la tercera vez, E ora ei Samuel a ripará ku ta Dios a yam'é. entonces Samuel notó que fue el Señor quien llamó a Alabado Samuel. sea el Señor, aleluya. Awe nochi, Dios ta bai yama bo na bo nòmber. Y en esta noche el Señor te va a llamarte por tu nombre. Manera el a yama Samuel. Como él le llamó El a yama a Samuel. Samuel, Samuel. Le llamó Samuel, Samuel. Ata mi aki. Heme aquí. Anto el a kore bai serka Eli. Y corrió hacia Elí. Ora Eli a tende, a skucha ku el a ripará ku ta ta Señor ta yama Samuel. Y cuando Elí notó que era el Señor quien estaba llamándole a Samuel, El a bisa, Mi yu, y le dijo, si e Hijo yama mío, bo atrobe, si vuelve a llamarte, bisa, di, Ata mi aki. Heme aquí. Bo sirbidó, bo papia, papia, bo sirbidó ta skucha bo. Dile, Tu siervo te oye. Alabansa na Señor. Anto, ora Señor a yam'é atrobe. Y cuando el Señor volvió a llamarle, El a yama, Samuel, Samuel! Le llamó, Samuel, Samuel. Samuel a bisa, Ata mi aki. Bo sirbi, papia, Señor, bo sirbidó ta skuchando bo. Y Samuel le contestó, Heme aquí, Señor, habla que tu siervo te oye. E ora ei el a papia ku Samuel. Entonces él habló con Samuel. E ta papiando la kosnan ku Eli su yu hòmbernan a trese den su den su hogar. Y le hablaba con él en cuanto a las cosas que los hijos de Elí trajeron a su Paso hogar. e su yu hòmbernan a trese maldishon den su kas. Porque los hijos trajeron maldición en su casa. Pero e no a hasi nada. Pero él mismo no hizo nada. Pero Dios sa tur kos. Pero Dios lo sabe todo. Nada no por skonde pa nos Señor. No se puede esconder nada para el Señor. Señor a yama bo awe nochi. El Señor te llamó en esta noche. No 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 hasi manera awor tonto bo no ta skucha. No hagas como que no estás escuchando. Dikon Samuel no tabata konosé Dios ainda? Porque Samuel no conocía a Dios aún. Ta p'esei ora e a yam'é e no e no tabata sa ku ta Señor tabata yam'é. Por eso cuando vino Elí era porque él no sabía que era el Señor que quien le estaba llamando. Amèn aleluya. Awe nochi rumannan. En esta noche hermanos. Dios ta bai yama bo na bo nomber. El Señor te va a llamar por tu nombre. Dios ta bai yama bo na bo nomber. El Señor te va a llamar por tu nombre. Tin kos ku ta sosodé den bo bida. Hay cosas que suceden en tu vida. Dios ta bai yama bo na bo nomber. Que de las cuales el Señor te va a llamar por tu Dios no nombre. ke pa bo pèrdè. Dios no quiere que te pierdas. Pasobra tin biaha. Porque a veces. E kosnan ta bira difísil. Las cosas se ponen difíciles. Pero Dios sa tur kos. Pero Dios lo sabe todo. Solamente. Solamente. Laga tur kos na man di Señor. Deja todo en las manos del Señor. E ta hasi su obra. Y Él hará su obra. E ta Dios Todopoderoso. Él es Dios Todopoderoso. E ta maravioso. Y Él es maravilloso. Aleluya, gloria a Dios, alabanza al Señor. E ta Rey di reynan, e ta Señor di señornan. Él es Rey de reyes y Señor de Awe nochi, señores. aleluya, e ta yama bo na bo nomber. Y en esta noche te llama por tu nombre. Paso Dios a bisa bo ta di mi. Porque Dios te dijo, mío eres tú. Alabanza. Ta ami a forma bo. Fui yo quien te formé. No tene miedu. No temas. Ta ami ta redimí bo. Fui yo quien te redimí. Nada no ta pasa bo. Nada te sucederá. Konfia solamente. Solamente confía. Ami a manda bo. Soy yo quien te Ta ami envío. a manda bo. Yo te envié. Pa bo bai hiba mi palabra. Para que vayas a llevar mi palabra. Pa hasi mi obra. Para hacer mi obra. Alabado sea el Señor. Ora bo ta pasa dor di e awanan. Cuando pasares por las aguas. Lo mi ta ku bo. Estaré contigo. No tene miedu. No temas. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Den versíkulo diesun di e kapítulo 43 di Isaías. En el versículo Di buki di 11 Isaías. del 43 de Isaías. E ta bisa. Dice. Ami. Yo. Si ami mes ta Señor. Yo Jehová. I no tin otro Salbador fuera di mi. Y fuera de mí no hay quien salve. Señor a yama bo awe nochi. El Señor te ha llamado en esta E ta yama bo noche. na bo nomber awe Te nochi. está llamando por tu nombre. Aleluya. Ta ami mes ta Señor. Yo mismo soy el Señor. I no tin otro Salbador. Y no hay otro Fuera Salvador di mi. fuera de mí. Ta Dios a salba bo bida, rumannan. Fue el Señor quien te salvó. Si bo ta akinan, rumannan. Si estás aquí, hermano, No ta pa kasualidat. no es por casualidad. Dios tin algu presioso pa ku bo bida. Dios tiene algo precioso con tu vida. E tin algu grandi pa ku bo Él bida. tiene algo grande para con tu vida. Solamente. Solamente. Abri bo kurason pa risibié, aleluya. Abre tu corazón para recibirlo. Gloria a Dios, aleluya. Nos Dios ta grandi, Nuestro aleluya. Dios es grande. E ta maravioso, Él es rumannan. maravilloso. Habri bo kurason Abra tu corazón pa risibí di Dios. para recibir Si de bo ta Dios. skuchando mi, aleluya. Si me estás Kaminda ku escuchando, bo ta, en donde quiera que estés, Dios ta papiando ku bo. el Señor te está Dios ta hablando. yama bo awe El te- nochi. Señor te está Pa bo llamando hiba su palabra. para tú llevar su Pa ben, palabra, pa bendishoná bo para bida. bendecirte, Pa kambia bo bida. para cambiar tu Si bo no vida. konosé Dios ainda, Si no conoces a Dios Dios ta todavía, yama bo na bo nòmber. el Señor te Pa llama bo por aseptá nombre Kristu Hesus den bo para kurason. que aceptes a Cristo en tu Si bo corazón. ke aseptá Kristu den bo Si kurason, quieres aceptar a Cristo en bo tu por corazón, manda bisa via internet. puedes mandar a decirnos por internet. Dios ta ku bo. Dios está contigo. Dios ta ku bo. Dios está contigo. E n' ta laga bo na na kaya. Él no te desamparará. Alabansa na Señor. Gloria na Dios, aleluya. I nos ta bai terminá. Na versíkulo Y 12, ahí vamos a terminar en el versículo 12. e ta bisa, Dice, ta ami a deklará, a salba i a proklamá. yo anuncié y salvé e hice oír. I no tabatin ningun Dios straño meimei di boso, Y no hubo entre vosotros Dios ajeno. P'esei boso ta mi testigunan. Vosotros pues sois mis testigos, Señor ta deklará. dice Jehová, I ami ta Dios. que yo soy Dios. Aleluya. Alabansa na Señor. Señor ta nos, ta nos Dios. El Señor es nuestro Dios. E ta Dios Todopoderoso. Él es Dios todopoderoso. Nos ta su testigunan. Somos sus testigos. Alabansa na Señor. Gloria na Dios, aleluya. Aleluya. Señor ta deklará awe nochi. El Señor declara en I esta ami ta noche Dios. que yo soy Dios. Ami ta Dios. Yo soy Dios. Ta ami a redimí bo. Fui yo quien te Ami a redimí. forma bo. Fui yo quien te Ami formé. a lanta bo. Fui yo quien te Ami a levanté. kambia bo. Fui yo quien te Ami cambié. a salva bo. Fui yo quien te salvé. A yama bo awe nochi. Yo te llamé. Pa bo hiba mi palabra. Yo te llamaron Pa bo esta prediká noche mi palabra. para llevar mi Awe palabra. nochi, rumannan. En esta noche. Si Dios a papia ku bo bida. Si Dios ha e hablado altar a tu ta vida, habrí. el altar Laga está nos abierto. lanta para, rumannan. Pongámonos de Bo ta pie. di Dios, Tú aleluya. eres de Dios. Dios a bisa bo awe nochi. Dios te ha dicho Bo ta en di esta mi. noche, eres mío. Bo ta di mi. Eres mío. Bo ta di mi. Eres mío. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Alabansa na Señor. Maravioso eres, Señor. Aleluya. Nos Dios ta grandi, rumannan. Nuestro Dios es grande, hermanos. Nos Dios ta presioso. Nuestro Dios es precioso. Aleluya. Dios ta toka awe nochi. Dios toca en esta noche. E ta kambia awe nochi. Y Él cambia en esta noche. E ta libertá awe Y nochi. liberta en esta E ta noche. yena bo ku Spiritu Santu awe Él, nochi. Él te llena en esta noche Spiritu con el Santu di Espíritu Dios ta aki Santo. nan presente. El Espíritu Santo de Dios está aquí presente. Solamente. Habri bo Solamente kurason pa risibié. abra tu corazón para recibirlo. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente, mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Alsa bo man, aleluya. Alza tus manos. Nos Dios aki nan, aleluya. Nuestro Dios está aquí. E ta yama bo Y anochi. te está llamando en esta noche. E ta yama bo pa yena bo anochi. Te está llamando para llenarte Espíritu en esta Santo di noche. Dios ta aki nan El presente. Espíritu Santo de Dios está aquí Espíritu presente. Santo di Dios ta aki nan. Espíritu Santo de Dios E ta está aquí. pasando, aleluya. Está pasando. Pa toka bo bida Para anochi. tocar tu vida. Sera bo wowo. Cierra tus ojos. Alsa bo man den aire. Alza tus manos. Papia ku bo Dios, Y aleluya. habla con tu Dios. Papia kuné, papia kuné. Habla con él. Habri habla bo con él. boka, aleluya. Abra tu boca. Habri bo boka. Abra tu boca. Risibí yenura di Spiritu Recibe Santo. la llenura del Espíritu Espíritu Santo di Dios. Espíritu Santo Espíritu de Santo di Dios. Dios. Espíritu Santo Espíritu Santo di Dios. Espíritu Llena, Santo de Dios. aleluya. Llénanos Llénanos esta anochi. Llénanos, en Llénanos esta anochi. Llénanos en esta noche. Tócanos anochi. Llénanos en esta noche. Tócanos anochi. Tócanos en esta Un noche. toke espesial, Un toque aleluya. especial. Un toke espesial Un toque anochi. especial. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki Tata Selestial. Gracias, Padre. Danki mi Rei. Gracias, mi Danki Rey. mi bon Dios. Gracias, mi buen Dios. Danki Señor. Gracias, Señor. Pa bo palabra, Jehová. Gracias por tu palabra. Danki Jehová. pa bo palabra. Gracias por tu palabra. Danki mi Rei. Gracias, mi Rey. Danki Señor di Señor. Gracias, Señor de Señor. Oh, glorifiká bo mes espesial. Gracias, Señor. Glorifiká bo mes, Señor. Glorifícate, Señor. Den nòmber di Hesus, En el nombre de aleluya. Jesús. Danki, oh Dios di gloria. Gracias, Dios de gloria. Oh, aleluya, gloria na Dios. Gloria al Señor, aleluya. Y en esta noche recibimos saludo de nuestro hermano George Menchey y nuestra hermana Zoraida Menchey, allá desde Colombia. Que Dios le bendiga, pastor. Te queremos mucho y te estamos esperando en victoria. Amén. Gloria al Señor, aleluya. También Shanurka 90, que nos sintoniza desde Rotterdam, Holanda. Ella nos dice, Dios bendishoná mi rumannan. Groetjes for di Holanda, Rotterdam. Gloria al Señor. Diana Garcia, ku ta sintonisándonos aki na Boneiru. E ta bisa, amèn. Nos ruman Igor Cambañar di Kòrsou. Ta bisa nos, nos ta den sintonia for di Suax. Hermano Tos, hermano Igor i hermana Naomi i hermana Ruth. Aleluya. Tambe nos ruman James Jean Simon, aki na Boneiru, gloria al Señor. Ruman di Haiti, aki na Boneiru, Dios bendishoná bo, gloria al Señor. Tambe ta sintonisá nos for di aki na Boneiru, Darlene Silencieux. Gloria al Señor, aleluya. Ed Goss, aya na Kòrsou, tambe ta sintonisándonos, gloria al Señor. I nos ruman Igor Campañar tin un petishon di orashon. Hermano Igor ta pidi un orashon pa hermano Tos, paso e ta hasi aña mañan. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya. Laga nos rumannan, aleluya. Pa Oremos, nos, hermano, nos ruman Tos. Para nuestro hermano Tos. Hasi aña mañan. Que cumple años mañana. Pa Dios sigui bendishon'é. Para que Dios le continúe Sigui bendiciendo. kuid'é den su Y kaminda. sigue cuidándole en su camino. Tata Selestial, Dios di gloria. Nos ta yamando bo danki, Señor. Danki, oh Dios di gloria. Pa nos ruman Tos, aleluya. Mañan, ku ta bai hasi aña, Dios di gloria. Bendishoné, Dios mio. Kuid'é, oh Dios di gloria. Glorifiká bo mes espesial. Hasi bo obra den su bida, Jehová di gloria. Pa sigui a buska bo presensia, Jehová di gloria. Kaminda ku e ta Dios Tata, Jehová, ku bo poderoso, Jehová. Un toke espesial den su bida, Jehová di gloria. Oh, bendishoné, aleluya. Su hogar, su famia, aleluya. Su entrada, su salida, Jehová di gloria. Sigui hasi aña. Den bo kaminda, Jehová di gloria. Oh, gloria a Dios, oh Dios ta poderoso. Bo ta maravioso, Jehová di gloria. Nos ruman Dios, aleluya. Ta den bo Jehová di gloria. Obra den su bida, Jehová di gloria. Den nòmber di Hesus, nos ta pidiendo esaki. Amèn i amèn. Aleluya. Glorifikado sea Dios. Alsa bo man un ratu, iglesia. Adoramos Dios. Alza tu mano un rato, iglesia. Adoramos Dios, mi ruman. Adora a tu Dios. Dios konosé bo pa nòmber. Dios te conoce por tu nombre. For promé ku bo ta den barika. Desde que estuviste en el vientre de tu madre. Dios konosé bo, mi Ya Dios hermana. te conocía. Alsa bo man awe nochi. Alza tu mano en esta E ta bisa noche. den su palabra. Dice en su palabra Bo no mester tin miedu. que no tienes que Bo no temer. mester tin miedu di nada. No tienes que temer a Ni nada. ningun hende tampoko. Ni del hombre tampoco. Pasobra El a redimí bo. Porque Él te redimió. El a salba bo. Él te salvó. El a primintí bo. Él te ha prometido E ta ku bo tur dia. que estaría contigo Te na fin di mundu. hasta el fin del mundo. Eksalt'é awe nochi. Exáltale en esta Ador'é awe noche. nochi. Adórale en esta Danki, noche. Padre Selestial. Yama Dios danki. Yam'é danki, Dele iglesia. gracias, dele gracias. Danki, mi Rei. Gracias, mi Rey. Danki, mi Dios. Gracias, mi Dios. Danki pa bo palabra, Señor. Gracias por tu palabra, Prosperá bo Señor. palabra, Jehová. Prospera tu palabra Den kada kurason. en cada corazón. Amèn. Amén. I amèn. Y amén. Dios bendishoná mi rumannan. Que Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan. Que Dios bendiga a mis hermanos. Ken ta biba? I na su nòmber. Kuantu a risibí awe nochi? ¿Cuántos recibieron? Mi rumannan por sinta un ratu. Amèn. Mis hermanos se pueden sentar por un momento. Nos Dios ta presioso. Nuestro Dios es precioso. Nos Dios ta Y maravioso. nuestro Dios es maravilloso. Bendito sea Hesus. Amèn, mi Amèn. rumannan. Alabansa na Señor. I tin un anunsio ku mi ta bai lesa. Voy a, Alabansa voy a al Señor. leer Mi ta bai bisa, amèn. Sí. Lo que voy a decir. Mi ta bai bisa un anunsio aki. Voy a decir un anuncio Gloria na Señor. I mi ke pa mi rumannan skucha ku atenshon. y quiero que mis hermanos pongan atención. I tambe kada un di rumannan tambe ku ta sintonisá. Y cada uno de mis hermanos que nos están sintonizando, Skucha ku atenshon. para que lo escuchen con atención. Ta kuminsá asina aki. Comienza así. Mi ke kòrda mi rumannan. Quiero recordarle a mis hermanos Djabièrnè 8 or PM. Que este viernes a las 8 de la noche Pa djasabra 8 or PM. Hasta el sábado a las 8 de la noche Nos tin kadena di orashon. Tendremos cadena de oración 24 ora largu aki na iglesia. Por 24 horas aquí en la iglesia. Pa e rumannan ku ta, pa e rumannan di afó ku ta sintonisá nos. Por los hermanos de afuera que nos están sintonizando Ku ke uni ku nos. Y que quieren unirse a nosotros Den kadena di orashon en aki. Esta cadena de oración, Manda bo mensahe. Manda tu mensaje Na nos number a di WhatsApp. Nuestro número, Na nos number di WhatsApp. A nuestro número de WhatsApp. Naturalmente, bo tin ku pone plus 2 bia 9. Natural, tienes que poner el plus 599 795 795 1494. 1494. I laga nos sa Y déjenos saber kuantu lo bo bai hasi orashon. a qué hora tú vas a orar. Nos ta wak si nos por bel durante e orario aki. Vamos a ver si en este horario podemos llamar. I si no, Y si no, nos sa ku e rumannan t'ei den orashon huntu ku nos. Sabremos que los hermanos están ahí con nosotros en oración. I ta sigui bisa. Y sigue diciendo. Djasabra 6 or. El sábado a las 6 Di atardi. De la tarde Pa 8 di anochi. Hasta las 8 de la noche. Henter iglesia. Toda la iglesia. Henter iglesia. Toda la iglesia. Lo reuní. Se reunirán Aki den, na iglesia mes. Aquí en la iglesia. Pa nos sera e kadena di orashon Para aki, mi nosotros rumannan. Clausurar esta cadena de oración. Amèn. Esaki nos lo transmití tambe. Y esto lo vamos a transmitirlo también. I ta sigui pa finalisá. Y finaliza. Tambe nos lo tin nos retiro anual. También tendremos nuestro retiro anual Ku 2 dia di ayuno. Con 2 días de ayuno. Di 24 pa 29 di yanüari. Desde el 24 al 29 de enero 2023. 2023. Amèn. Ku predikadó invitá. Con un predicador invitado For di Colombia. Desde Colombia. Ofisial nashonal na Colombia. Un oficial nacional allá en Colombia. Reverendo Pablo César Ruedas. Hermana Wendy t'ei? Reverendo Pablo César Ruedas. Aleluya. Mi ke pidi ruman Wendy. Quiero pedirle a la hermana Wendy. Si por pasa, ya e kaba. Ya está ahí. Pa duna mas detaye tokante di e aktividat aki. Para dar más detalles en cuanto a esta Huntu ku nos, actividad. hermana Wendy. Gloria al Señor. Dios bendishoná mi rumannan un dia mas. Dios bendiga a mis hermanos otra vez más. Gloria al Señor. I mi ta bai duna un anunsio tokante di nos retiro anual. Voy a dar un anuncio en cuanto a nuestro retiro anual. Gloria al Señor. Manera mi ruman a bisa kaba. Como dijo mi hermano, Ta di 24 pa 29 di yanüari. Será desde el 24 hasta el 29 de enero. Kuminsá dia 24 di mart. Empieza el martes 24 Ku un kulto di orashon. Con un servicio de oración Kaminda nos ta bai presentá na Dios e ayuno. Donde vamos a presentarle el ayuno al Señor. Nos lo reuní aki na iglesia 7'30. Nos reuniremos aquí en la iglesia a las 7:30. I riba djarason 25. Y el miércoles 25 Nos lo deskansá. Vamos a descansar. E dia aki lo no tin servisio. Este día no habrá culto. Pa mi rumannan deskansá e kurpa, Para mis hermanos poder descansar el cuerpo, prepará e, e físika, para preparar la física, pa asina nos drenta nos retiro, nos, nos ayuno, amèn? para así nosotros entrar en nuestro retiro, en nuestro ayuno. Dia 26, ku ta djaweps, El jueves 26 nos lo tin servisio, lo kuminsá 6 or i 30. Tendremos el primer culto que empezará a las 6:30. Kaminda nos ta bai duna importansia na e ayuno, amèn? También vamos a dar la importancia al ayuno. Esaki ta un servisio ku nos ta bai duna importansia na e ayuno. Este es Gloria un al culto Señor. Donde vamos a darle importancia al ayuno. I e título di nos retiro e aña aki ta Y el título de nuestro retiro en este año Evangelismo ku Resultado. Es Evangelismo con Resultado. Nos ke mira resultado di nos trabou, amèn? Queremos Amén, ver el así es. Resultado de nuestro trabajo. Resultado di almanan ku nos ta evangelisá tur djasabra Resultado de las almas de las cuales evangelizamos todos los sábados i e bishitanan den hogarnan, amèn? Y las visitas en los hogares. Pa nos por mira e frutanan aki. Para nosotros ver los frutos. Pues djaweps 26, Pues el jueves 26 nos ta bai duna importansia na e ayuno aki vamos a dar la importancia en este ayuno i nos lo tin nos ofisial nashonal, y tendremos con nosotros nuestro oficial nacional, Reverendo Pablo, Pablo César Rueda for di Colombia. Reverendo Pablo César Ruedas desde Colombia. I djabièrnè 27, Y el viernes 27 nos ta kuminsá ku nos ayuno di dos dia. Empezaremos con nuestro ayuno de 2 días. 4 di atardi nos ta kuminsá ku e ayuno. Empezaremos a partir de las 4 de la tarde con el ayuno. Pues 3 or 59, Pues a las 3:59 nos ta dal nos último hap vamos a dar nuestro último bocado i 4 or presis nos ta kuminsá ku nos ayuno, amèn? Y exactamente a las 4 empezamos con nuestro ayuno. I 6 or i mei nos lo reuní tur hende aki na iglesia. Y a las 6:30 nos reuniremos todos aquí en la Mi ke iglesia. animá tur mi rumannan pa nos tur por ta presente. Y quiero animarle a todos mis hermanos para que todos nosotros podamos estar presentes. Dia 28 ku ta djasabra, El 28, que es el sábado, nos lo kontinuá den nos promé dia di ayuno. Continuaremos en nuestro primer día de ayuno. Nos lo ta akinan parti mainta 9 or. Estaremos aquí en la mañana a partir de las 9. Pues mi ke animá e rumannan, Pues quiero animarle a mis hermanos, esnan ku normalmente ta traha riba djasabra, aquellos que usualmente trabajan los sábados, pa pidi liber na trabou. Para pedir ese día libre en el trabajo. Pa asina nos tur por bin gosa huntu den ayuno aki. Para así todos nosotros poder gozarnos juntos en este ayuno. Pues djasabra 28 nos lo reuní 9 or mainta aki na iglesia. Pues el sábado 28 nos reuniremos aquí en la mañana, aquí en la iglesia por la mañana, A las 9. Amèn? A partir de las 9. I djasabra anochi, atardi, Y el sábado en la tarde nos ta kontinuá eh, drentando nos di dos dia di ayuno. Continuaremos entrando en nuestro segundo día de I ayuno nos lo reuní 6 or aki na iglesia. Y nos reuniremos aquí en la iglesia a las 6. I djadumingu 29, Y el domingo 29 nos lo tin servisio korí di 9 or te ku 4 or di atardi. Tendremos un culto corrido a partir de las 9 de la mañana hasta las 4 de la tarde. Nos tin un pousa chikitu di 12 or pa mitar di 1. Vamos a tener una pausa pequeño desde las 12 hasta las 12:30. No pa kome, pero djis pa sosegá un ratu pa nos sigui den ayuno, amèn? No para comer, pero un pausa para descansar un ratico para así continuar con el ayuno. Gloria na Dios. I nos ta sigui mitar di 1 te ku 4 or ku nos kulto evangelístiko parti atardi. Y continuaremos desde las 12:30 hasta las 4 con nuestro culto evangelístico de la I tarde. 4 or di atardi nos ta entregá nos ayuno. Y a las 4 de la tarde entregaremos al ayuno. Laga nos tur uni huntu den ayuno aki, mi rumannan. Unámonos en este ayuno. I pa nos, nos pone mas, Énfasis. Mas énfasis, mas Para que pongamos más énfasis, pa nos por pone mas, asina mas strength riba nos ei nos orashon, mas forsa riba nos orashon. Para así reforzar nuestra oración. Amèn. Reforsá e palabra. Reforsá nos orashon. Para reforzar nuestra oración. Klamando na Dios pa almanan. Amèn. Clamando al Señor para las almas. Klamando na Dios pa evangelismo. Clamando al Señor para el evangelismo. Evangelismo ku resultado. Evangelismo con resultado. Nos ke mira lugá aki yen di almanan. Ganá, almanan salbá pa nos Señor. Amèn. Porque queremos ver este lugar lleno de almas ganadas, almas salvas para el Señor. Gloria, Señor Dios bendishoná mi rumannan. Que Dios continúe bendiciendo a mis hermanos. Nos ruman Axel ku nos. Nuestro Amén. hermano Axel con nosotros. Gloria a Jesus. Un biaha mas nos ta invita nos oyentenan, kada ruman ku ta sintonisa for di awenochi, nos ta invita bo pa bo ta ku nos djaweps ku Dios ke. Mesun ora, shete ora i mei, amen, pa sigui disfruta Dios su presensia i risibi Dios su bendishon huntu ku nos. Amen. Gloria a Dios Dios. mi rumannan rikamente. Gloria al Señor. Gloria al Señor.